Kheun Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah adalah ulama besar ureuëng Salafi Wahabi. Dah? Dalam kitab Majmu' Fatawa. Nyan kon fatawa Abuya Muda Oli. Abuya nyoe na cit kitab fatawa kah? Ya. Peue kheun Ibnu Taimiyah, "Fata'dhimul maulidi wattikhadzuhu mausiman qad yaf'aluhu ba'dun nas wa yakunu fihi ajrun azim." Fata'dhimul maulidi, peurayeuk mulod. Peugöt idang meulapéh. Hah? Nyoe lagèe tahias lagèe nyoe. Tapi talo blang Pidie, lheueh keu Pidie hias. Ilôn ban-ban nyoe pih lôn kalon di Pidie luar biasa lôn. Hah? Luar biasa ya dihias. Nyoe eu lé Wahabi juta ai. Lagak that dipeugöt. Peurayeuk mulod. Alian wattikhazuhu mausiman, menjadikan maulid sebagai tradisi. Kama qad yaf'aluhu ba'dun nas. Sungguh geupeugöt ata nyoe lé seubahagian manusia. Wa yakunu lahum fihi ajrun azim. Adalah bagi manusia bak peugöt mulod nyoe, bak peurayeuk uroe lahé Nabi, ajrun azimun, meurumpok pahala nyang cukup rayeuk. Pakon? Li husni qasdihim, karena göt tujuan. Wa ta'zimihim li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan karena untuk peurayeuk Rasulullah. Nyoe nyang peugah ata nyoe kon Abuya Muda Wali, kon Abu Syam, ya, kon Abu Kulung Kale, kon Abu Syekh Mud. Ulama kah, hai Wahabi? Hai Salafi, bèk salah pikir sabe. Salafi nyoe le nyang salah pikir. Nyang peugah nyoe ulama droe keuh Ibnu Taimiyah dalam kitab Majmu' Fatawa. Maka bèk lé neudeungoe apabila na ureuëng-ureuëng nyang geupeugah droe keuh saya, kami orang as-sunnah. Neutanyong peue sunnah, peue sunat. Peue sunnah? Sabab nyang peugah nyoe Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah nyoe abad keu-7 Hijriah. Nyoe ulama besar panutan daripada kelompok firqah Salafi Wahabi. Maka, meunyoe trok awak nyoe inoe jak peugah, nyata nyan julu pulang. Hana kupatéh kah. Sabab nyang ka peugah lé kah bertentangan ngon gurèe keuh. Nyan, bèk ragu-ragu lé teungku. Jadi, barokon sang-sang ipike meunoe lé awak nyoe. I Teungku Dayah, peue han geukampanye ho nyang jak beupeugah mulod. Ha, meunyoe na mulod, pre magun di dayah. Antée buleuen mulod, sabab padub-padub thon ureuëng ingkau likot na bak koran Serambi. Meunyoe ka itamong buleuen mulod, ureuëng-ureuëng dayah santri nyoe ka, nyoe masa peningkatan, putra apa? Menu makanan. Peningkatan gizi. Ipike geutanyoe dayah, meunyoe hana mulod, hana mulod pajoh si manok. Ipike meunan. Hana urusan geutanyoe peningkatan gizi mulod ngon hana mulod. Adak hana mulod pih, insya Allah, adak bu ngon sie sering cit tapajoh. Jadi, nyoe masalah. Nyoe masalah. Ka. Peue efek antée peugah bid'ah lé awak Wahabi? Teuma peue teuma meubid'ah peugah peue masalah teuma? Masalah rayeuk hai mi meutuwah. Sabab dalam anggapan Wahabi nyoe kullu bid'atin dhalalatun. Semua bid'ah itu sesat. Wa kullu dhalalatin finnar. Tiap-tiap yang sesat mandum lam nuraka. Makna bid'ah, buet nyang hana neupeubuet lé Nabi. Mulod hana neupeubuet lé Nabi. Geupeubuet lé ureuëng Blang Pidie. Dalam pandangan Wahabi, geutanyoe nyang na roh jok sumbang bunoe na nyang 200 lôn deungoe, na nyang 1 juta, nyan nyang meunurot Wahabi, nyan banmandum asoe nuraka. Asoe nuraka. Sabab geupeubuet-buet bid'ah. Bid'ah nyoe sesat, tieb-tieb nyang sesat mandum lam nuraka. Ka. Dalam pandangan geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah kiban? Hana mamandum bid'ah sesat. Hana. Na nyang bid'ah nyan mazmumah, na nyang bid'ah nyan hasanah. Bid'ah gét. Meunyoe bid'ah gét hana peue-peue. Sabab inti daripada peuringatan Maulid nyoe hanjeuet jiplueng. Nyoe kon gara-gara teumeureuka ngon awaknyan nyoe kon. Inti daripada peuringatan Maulid, meuseulaweuet. Ka lheueh na, ka na zikir bunoe. Ka lheueh meuseulaweuet. Na baca Quran. Menyantuni aneuk yatim, bi bu keu fakir miskin. Tabi bu keu fakir miskin. Tasantuni aneuk yatim. Ka. Tameuseulaweuet. Soe peugah bid'ah? Nyang keu syaitan-syaitan nyang anggab bid'ah. Meunyoe nyang agam syaitan, meunyoe inong syaitanah. Jadi, bék teupeungaroh droe lé ureuëng syiek lôn tuan. Sigoe treuk. Lôn ulang-ulang. Bék teupeungaroh droe deungon fatwa-fatwa sesat. Nyang membid'ahkan Maulid. Bék. Malah Allah, Al-Quran. Kon hanya hadis. Al-Quran nyang memerintahkan geutanyoe untuk merayakan Maulid. Nyan bunoe nyang lôn peugah bunoe peundapat Ibnu Taimiyah. Inoe Al-Quran. Neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Qul bi fadlillahi." Katakan olehmu, hai Muhammad, dengan karunia Allah, wa bi rahmatihi, dengan rahmat Allah, fa bidzalika falyafrahu. Maka dengan rahmat Allah dan karunia Allah bergembiralah kamu, bersenanglah kamu. Rahmat nyang paleng rayeuk, ureuëng syiek lôn tuan banmandum, rahmat lahé Rasulullah. Syaitan hana lé goe imoe jih. Malam uroe raya puasa imoe Iblis, Iblis. Malam uroe raya haji imoe, malam lahé Rasulullah imoe cit. Nyoe sagai makhluk nyang ka deuh ilée. Syaitan malam lahé Rasulullah susah. Nyoe na makhluk akhé zaman nunggu. Nyang klaim-klaim droe as-sunnah, pengikut ulama salaf. Salaf 300 thon óh lheueh lahé Rasulullah. Ibnu Taimiyah 700 thon, putra salaf. Nyan bak boh nan salaf, bak boh nan droe pengikut salaf, sinan saboh sulet. Sinan saboh sulet. Manusia nyang paleng geumbira, nyang paleng seunang watée lahé Rasulullah hana laén nunggu, yaitu droe geuh Abu Lahab. Abu Lahab nyoe abua daripada Rasulullah. Kenapa abua geuh? Sebab Abdullah nyang paleng tulot. Teungoh Abu Lahab geuduek-duek toe Baitullah. Trok budak gobnyan nyang peugah, "Hai Abu, aneuk keumuen ka lahé." Geutanyong bak budak gobnyan, "Peue roh?" "Agam, Abu." "Beutôi?" "Beutôi." "Kah lôn peumeurdeka." Maka jih Setiap malam Senin, Abu Lahab, uroe Senin nyan, teutap ringan azeub gobnyan dalam nuraka. Pakon? Karena geumbira, karena seunang deungon lahé Rasulullah. Jadi na keulompok inoe nyang leubeh paléh jih ngon Abu Lahab. Nyan keuh keulompok nyang peugah-peugah bid'ah mulod. Bék teupeungaruh.